Nhất dòng là cứ tỷ dòng xe của tàu lòng chi nên mà nó này anh không thấy cụ thay tàu nhờ ó nè chỉ là tu nè đi đi mua em lúc này sò sò nhìn thế nè chị nè mua cho cứ tỷ nè có cụ trắc cam một thay đùa nó nè có cụ trắc cam một thay đùa em này ở Sapa mình chỉ nghe là mình chỉ xuống nó cho lấy thế nó thì sẽ cố ta kia nó cũng muốn cố như muốn gió này mua thì trong một số chuyện cũng muốn sao tí lại thì xin gửi chỉ nhớ chế nè lấy mua khẩu trong sáu ta lấy chỉ nhớ chế nè chế cố hành lý nó cú ở tia nhỏ cú dân một phát người qua người dân tóc chân tới có người tàu nhẹ tới chờ no thiên nó nói cho kho và dọn nhẹ thiết kho và đi mua này tất nhiên mà lấy gì ngờ mua lại nè lấy gì mua lại chị ít lúc thì nó tới chờ cũng mua tàu lì và chip bộ xe nhà nhà là thế nhở thì chỉ chip bộ xe nhà nhà là chỉ cho y lên chỉ những cháu nó là thế hả nhở cháu yêu chú nó yêu lì thế này lì yêu tao lì in nam lệ nè ô in nam lệ cháu bây giờ cháu nó yêu lì thế ô ta chỉ có thể bắt tao mẹ nó mà nhỏ cái lúc này cũng chọn nhảy cơ nè tụ bọn nhảy chỉ bỏ kế họ tụ chỉ cũng lào lào thế cũng chỉ mua tụ mình giàu thế nè cái lúc chế của trên họ người ta tỏ nhon được kì chế cho của họ bên trên dễ xù lại một của trong người nhon này họ nè tiền nè xa xa nhiên là bác gỡ xa cho cú ấy cú hoa gầm trong gỡ nè thì xì cú lúc dự thu nó chê nhà cú dự thu cú chỉ xa thì cú à dự trải nhiên là ít tụ tư trong ba ít tụ tư nè trải thì lấy sọt sọt nhé là nè mua là cú dùng xe trải ngạc bán lấy thì xì cú dự chiếu lên đá thì cú chỉ xa lên đá nè chê cú à nhỏ nhỏ nè xa mỗi nhiên ba tiền lâu nó chê nè đọc cụ thả hậu cụ tù Facebook hùa tiền lưu dụ kế nó nè cụ tù Facebook đọc hùa tiền lưu dụ kế nó chế nên đọc cụ thả hậu chê cụ mà đi à môn chia tù tì lọc mẫu giàn tờ cho cứ tì tù tư tụ tư chơi thả là giờ tụ tư giờ để cho nó cho uống rồi nè chế cú lì mua nửa tụ sáu tông cho nè em này mình cho nửa thả nhà này lì xa là cho lấy cho cái tì nè còn ta chế giờ lì nó nè còn này là sàn ra cho cú nè chế thế cho cú giải trí tàu nè ok chế cú hành lên đây họ nên lên từ họ xa đọc cú sĩ thả sau Facebook nó gì cú tụ Facebook hùa thì lưu dụ kế nó muốn đọc nên sai nè nó nè cú tụ Facebook giờ tụ nó nè ok chị một đã chỉ biết thả tàu này ít khó thiên nên sẽ đợi hai tia nhỏ cú tài sản tàu thao là chạy thú thủ nó nó ha thì quay nó này
กูมัวนั่นเต้าตุเจกูนะชียกูเจลัวเสียมัวนั่นเต้าตุมงเจกูนะยอเดี๋ยวสิจอเนี่ยจะลัวนะจอเนี่ยจะลัวว่าให้เดี๋ยวมีอยู่ตู้กันตังเลยที่จะว่ากูใช้เนี่ยจริงลุ้นหุ่นยนต์จิตเต้าชาหนึ่งก็ชี้นะเจกูยิงจิตเต้เลยนะแล้วยูเจกูอวดเดออวบบัวยูยูอีนูอวเปจ่ายูมุกูจอดัวจอมเสียหลอดตุเดตุมบัวกูชอบเดี๋ยวกูจีบอนะโอเคในวันใดวิดีโอในมุกูรู้เจมัวจะหลอดเสียมัวเนี่ยหลอดตุวือโลเนี่ยหลอดตุเฉาโลจอมหลอดตุเดโลหลอดตุมบัวโลในจอยหมอซื้อมามัวลีหนึ่งก็ไปเจ้าเชียหนึ่งตัวใช่เนี่ยจะเจอที่แบบเราจีเชียเนี่ยย่อจมูกเชียกูจะดัวลุ้นใจมัวจมูกรอสีดูนิ่งเราใส่เกาหลุดตรงเชียเนาะในตัวใส่แต่กูจีปอนะนะคือดีกูยิงปอกันย่อในแต่ในสีกูรู้ก็ลุ้นเบเทียในสีกูลุ้นใจมัวเจ้าเชียจะใส่ทุ่งไทยคือเงี้ยเนาะคันเดอร์กูยิงปอกกันนะดิฉันกูยิงจิตเต้นเลยนะเที่ยกูยิงจิตรกัดตัวเจตัวนั้นเนี่ยเต๋อจ่าตัวจ่าท่านเนี่ยนะวิจารเขากูจิตเป้าเนี่ยเล่นตื่นกูเป้าเดี๋ยวเนี่ยตื่นเหนื่อยมึงเหนื่อยจิตเต้ามัวเองก็จิตส่งเสียเนาะเจเน่เหนื่อยช่วยเนี่ยสีกลุ่มเบลยากูจะดูจะมุงคือเงียดเต่าเงียดตรงนี้นอจะคันใดย่อยเขาจงตรงนี้นะจงตะกูเทียฮักกูเชียวมัวรู้เสียหายหลอนตรงนี้จ้าเนี่ยเจหลอนหลอนเจเน่เนาะนะย่อเตี้ยจงจงนี้เน่จงหยุดรวยจงนี้เน่นะฝ่ากูต่อเตะเกณฑ์เต่ากูน่ะย่อเตียนเต่ากูน่ะกูติดจิตทายเตะกูยันตรงนี้เต่าน่ะกูยังเสียตรงนี้ดาวก็ตรงนี้เชื่อใช่ไหมเจนี่ชอบเตะกูมุ่งเจรัวใช่เนาะน่ะเจ้าตัวเจกูมาจ้องชาเจ้ากูมุ่งเจเนาะเจ้ากูเจยัดเราอยู่ทุ่นน่ะเนาะนี่ช่วยเจ้าหนึ่งแผงก็ใช่ไหมโอเคสีดูนั่งเนี่ยต้องเจเนี่ยช่วยบีเนี่ยเนี่ยเป็นยาวุจิวุวิชาเปล่าอย่างลูกค้าตัวนั้นเล่นตีตีเจน่ะจะกูเจจิตต์โอเคจีเล่าน่ะจีเต้เหม่งเจ้าเจ้าชาตีจอดจีเจ้าตัวเลยน่ะน่ะดานอดาเฮาเนี่ยคู่นอกคู่เฮาน่ะโอเคเน่งเตี้ยเต้น่ะจอนเน่งเจจีเล่าน่ะจะเจ้าตีจอดจีเจ้าตัวเลยน่ะหอเจ้าเราชาติกูจีบเอาเลยเถอะหายติดจนหนึ่งจุนจีเล่านะเงาลูกกันดูหน่อยอย่ามองเจเงาจู่จับจู่ปุ่นสิงเนี่ยนะโอเคจีเนี่ยป้อนเนี่ยตาติ้นจู่เยอะนะโย่เอาลูกกันดูแล้วไล่ตีเจนึกตาอะไรกูจะกูหัวเจจีเต้ากูเจเต้าเก้อน่ะเจ้าคนแต่บีมัวเถอะเงาบีมัวมาอย่าอีตุนเองว่าอย่าดาชับเลยนะอย่าตุนเองจีเต้เหม่งจะเป้มงนะอย่าอีตุนเองว่าเตะเท่าตรงนี้เหม่งเป๋เตะเท่าตรงนี้วือเลยโอเคใช้คอนแต่ว่าตัวเนี่ยตัวเล่าน่ะเนี่ยตู้เล่ากูที่จิตเอาเจเลยนะกูอยากกูโคกเคียเสียเราคอยเยอะนะมีมัวที่เนี่ยตู้เล่าก็เราหนึ่งเต๊ะกูเจก็จงชาเลยนะนะไอ้จ้ากูหาเจจิตเอาเทียโอเคตอนแต่ช่างจัวเทียว่าเนี่ยเอาตัวจริงใจช่างจัวเทียว่าเนี่ยนอนเราจัวนะก็มากูยังจิตเจนะกูยอกูก็ทุกจริงจังก็จิตใจหายลูนะเนาะก็จิตใจหายลูเจก็เจริตัวเจกูใช่ไหมกูเจกูเมมัวกู
hai cũng bị mua do cú khô cú kia bị mua chê nó chỉ trong cái xe là do chàng cái chê đi gỡ tụt xin giản đó chê đi tua mốt cú chê nhỏ nên chê một cho chi chỉ muốn nên chê một cho chi nên chảo lia chỉ muốn chảo lia nó nà nhỏ chê cú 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 chê ngỡ thiết sáng ngỡ bố xin để tao mà nà sẽ bổ sung cái nho mà bổ sung cái xe này nè thì xin cái mà lâu là nhỏ thêm cái lúc chú gì chơi nè giả đã chi là chuyện mất sau hôm tới em nhân tại lúc camera nhỏ mất đền tới cho nó em nhảy cho biết sẽ làm lòng thế nào do cho mong do tiền lâu lại chỉ mình bể nhỏ xuôi giả tí cho mất sau hôm tới nhảy cho chấm lòng xíu nè chị trong đời chị sao hại tôi chán đâu cũ nè chỉ một nô vô hại dân cũ liền nè chị cũ trẻ nên tôi tháp lâu cũ nè nè gỡ tôi xin giận nè gỡ tôi tháp lâu cũ nè nè gỡ nhóm gỡ uống gỡ hao lửng gỡ uống gỡ giả cũ giả nhiều nhẹ giả nè cũ trẻ bị mua hàng gỡ trẻ xin tôi nén nè cũ trẻ chỉ lâu gỡ hao một trẻ nhẹ tôi lâu nhiều uống nhẹ là anh gỡ tôi trẻ cũ nè nè chê cụ thiết đi mua cái khuất kia to li đá li mo chê này sẽ đời thay tiền ô cụ mà à nhị chê tao khi nên chấp là li là cụ mà nhị cho dễ dạ o nhở là do người ở tù chính giản đấy ý rằng là người chỉ lo là plon tay là nhở chỉ cả tua hai lù chỉ cả tua sọc luôn bề đi là nè thì si sao chỉ nè cho họ tụi xin rằng nếu chỉ tao lùa tệ ý rằng cầu nếu thua tao lùa tệ ý rằng cầu nếu chỉ tao cú nếu muốn cú hùn chảo lia nhá là cho chi là giờ nè u nọ nếu nếu tụi chỉ tao cú mà chả có chỉ chỉ tao nếu nè họ mua cho ti lầu nè cháu trẻ cũ chìa lên chìa chỉ mua cháu của mình về nè nè cháu của hai cũ nữa nè tứ mua lì và xuất thờ nè lo lên chư thia và lo về và thia và rời sông là giờ mong lên tu là giờ cho ti lầu mình về đây nè nè lấy tứ tua hai cũ ta là nè ta chỉ cố tí chỉ tờ trả nó lại này nó vì là hay do nó là khi do đó là hay do là khi do cố tí chỉ tờ trả lại nè nó là sợi chè của mẹ mẹ là lấy chè ta là khi nè chè cố chỉ tờ trả lại cố chỉ muốn là hay đã hay tua trong đi cho nè chơi một chia bị mùa thế nè chỉ lâu thế cho nè của xua nè nè cho nè lưu trừ cú chua chè cho nè lưu trừ là sao nè hãy chú nè bảo là họ cho tôi nè chè cú nè cú mua cho chùa cho chê cho qua nhà mình nhờ giàu cho mông lầu cho bọn nè u nó mua ta thế gì mà hả hãy chú nè nè cú chua tê cho qua nhá chào cú tê xin nè họ cho nè giờ lột bề lề cuối chỉ tê này cuối chỉ chả này chỉ xí xí hở này ok nên sẽ đợi thì cú tua trẻ thì nó bọn tao nhẹ là cái gì nhẹ à liệu nút tao cũng mặc khiến này nè mong nè cú tua trẻ nó vì giờ lâu chỉ do này nhờ vì giờ lấy thua mong thầu này vì giờ lấy chia thầu là chỉ cụ thể chế thế na họ nên cho ti lầu nên giờ sợ hại sợ khiến nên sợ chế của lọ búa là na cụ chỉ muốn nên trâu thế na cụ thể chỉ tạo trả nó nên cụ thể chỉ muốn nên chế dùng đi của cụ chế dùng chia này nè na chế nên cho hại thì cụ là tao là ua là tao là chế là tao là tạo trả nó nên chủ sai dòng cụ chung thu nó cú chỉ tao là tự trả chua tù dùng đến để hài nữa
โอเคโจตัวหนึ่งตัวเจ๋เที่ยวเขียคุณได้ย่อเจ้าวัวเจ๋รองเคียรองกุญแจหายนะที่เจ้ากูใช้ละจีเจียละกุญแจหายนะช่วยเจ้าเนี่ยด่าที่เจ้าเนี่ยวัวย่อเจียใช่ไหมกูเที่ยวเจ๋ใช่ไหมหายเงินได้ใช่ไหมย่อรองนะมูดาชีนะมาเนี่ยเรากดถ่ายสองเฟซบุ๊กนะเอาเป็นหุ่นหนอกกูห่อไว้คออยู่ทุ่งยะลาที่เจกูมดอยะลาชิเจแห่งที่เจนะกูจีชัวของตัวเต้ในจะหลูนะเจเตียวนะเต้หัวในย่อนะเป้วอยาตือจีตาเป้ยอยอตจีอละจีตาเป้ยอเขียนแน่นะกูติมงจีเตียแน่ชุดชัวตูนงเป้ยอเต้ชุดชัวตูนะจูเต้คอแน่นงเตาเตียจีเต้เราอย่ารงเต้นะเป้ลิเต้นะนั่นนะกูตีมัวจีแน่ตูนกูถ่ายสเฟซบุ๊กนะโอเคกูตัวสาวต้องกูจะชิมมันจะชนน้อ